Rw'iwanje. Nkomiki? Mu rugo Neza. rw'iwanje. Uzombona. Ivy'abantu bavuga, umuntu ntiyoshobora kubifatirako. Ngaho mugapanga ivyo upanga na mama wawe. Aho nkaba nakuburanye amahoro. Ubwo rusaku wihareje muri ino minsi ushaka kwinjira mu bintu by'abantu. Mwana, bite? Bidiga, ni bite? Bidiga, wiyumvira ibiki, mwana, ko mbona umenga sihuri, nturi hafi, ibibazo umengo ni byinshi, uriko wiyumvira ibiki, mwana? Mwana, ni ibiki none ko mbona umengo si heza? Mama, Goreti yakugize? Eti? Kimwe. None Goreti niwe ariko atuma wiyumvira cane, mwananje, ko yaho mbona umenga ubwenge ntiburi ngaha hafi, uriko wiyumvira ibintu vyinshi Mama. cane. Ndakubaza, Goreti yakugize? Goreti n'ukuri nta ngorane n'imwe. Mbe navyo bikuye he? Biriko bizana nahe vya Goreti ko? Izubaze. Ntubaze, mwananje, none ivyo biriko biragutuma wiyumvira cane? Izubaze gose kubera ko utazi ivyo wamukoreye. Goreti yamukorera jewe? Ma, ibintu byose nabimenye, ibintu byose nabimenye. Wamenye ibiki, ko Goreti jewe ndamukunda? Goreti ndamufata nk'uko we ndagufata, mwananje. Aho wagiye hiyo barakubwira amajambo, ucuza nabwo. Ma, nubwa mbere ndakubwiye ibi bintu, nubwa mbere wenda ndakubwiye ko Goreti ibintu wamukoreye byose ndabizi. None mwananje, ni ndagomba kuduteranya jewe nawe? Rega bashobora kubikubwira kugira baduteranye, ibyo ntibibaho, mwana. Umviriza, menya ko ibintu vyose wamukoreye Goreti, guhera kuri kimwe kugeza ku canyuma, kugeza uno munsi tugeze, byose ndabizi. None bakubwiye Ah, nta kintu na bisobanura ko yuko baciye baza kukunteranya, ko je nawe, jewe nzi ko je Goreti ntabyo namukoreye, bashobora kubikubwira kugira baduteranye. Hey, jewe nta kintu na kimwe nkishaka kumva. Ukuri winyegejemo ntakumenya. Ushatse wombwiza ukuri, ukambwira ikintu muhora Goreti. Mwana nje, nukuri jewe ndazi yuko nta ngorane n'imwe. Goreti jewe ndamukunda, kandi nukuri ndazi ko ari umuntu. Hey, urakomeza umukunda kurya nyene usanzwe umukunda, ukomeze umukunda. Baby. Nako ndazunguruka ngaha nyene, cyangwa ati kangenda muri Sungu Baby, umujama wanje nyene, uzi ko ari yagufise uri umwe, man. Urabwiye na jewe jewe kweli ibintu ya kweli mu byarayangaye. Urazi ko ubu nawe wari umaze iminsi ubibona. Urazi kubera ubu merera bidiga ko batakicyumvikana, niyo mpamvu umuhungu usigaye naracyakarikiye. Man, urazi ko nanjye imitwe yaheze, man. Reka gusa urebye ko byose biyangana, none wumva byose bigenda gute? Oya, Aho twafashwe. Kugira Yesu wenda guha ibindi vyumviro bisaba umuntu abanze kwanza gucoma, abanze kwanza kunywa agatabi kwanza. Wowe uracanacoma, je mbere naranabihevye kubera nasanze eba nivyo kwipayusa umutwe gusa, ugira icome ugire muhira usanga ni matatizo ibiki n'ibiki, urumva ni ibintu gusa vya potopoto potopoto. Oya man, we gusa igihari uza ndiyumvira basi ndaduteranya ukuntu nawe. Yera bamana uzura arabungirira akanani ako bita Operation Cobra, kubera mwe nagatwaye hariya gaca gaca mugonyora nanga kamwe wa mu bwa mbere kajya karadomye neza, nanjye ndavuga ati ah dogo, uyu mudogo yamaye akantu kweri kanasi. Ubu bidiga rero aguma avuga ati mere gutavuye ngaha je ndoca ndahava, niyo nduru baguma mwubu, niyo baguma ivyo baguma mw'ivyo nyene. Ivyo bidiga na mere wawe? Eh. Ari ivyo baguma no bidiga wowe ntaco abivuga ko none? Oya. Nuguma gusa saruko nyene ngo atavuye nga jendage. Eh, rega nivyo akeneye nyene. We byo byose we bituza, ibyo bindekere, we nzobikubwira sibyo none nzo uri umusani wanje nawe nemera na wewe sungu baby. Rero nari manutse iyo hepfo mani we tuza kubona na saa ingine. Siwe pona blame, wewe uraza kumbwira tuza guhurira kuri rya rigara ryariya man. Uzabona ngorane. Ni kuri je Brand nta kintu na kimwe kibuzinanye. Mbe nakubwire ibyo, nje nagira nakubwire Brandine, je na Brandine byaraheze, kandi uwo muntu yabitumye ni wewe, urumva? Je ndiko ndakubisha, ndiko ndakubwira kushavu ndagufitiye, ahubwo ngaho ni kuriya gusa byapfuye kubera nivire mu vy'iwanje mu ma sport n'ibiraso ndabitaye hiya, urumva? Je hajya muri urya mwanya yaba nari mfise impoje nari kukurasa wewe, ndiko ndabikubwira kubera je ndagufitiye ishavu sana wewe. Ogerega urabona Brandine, ni kuri Brandine ni umwana mwiza, nta bintu nk'ivyo yogera. Ivyo ndakubwira ibyo twamaze Brandine kubireka. je urabizi nifitiye izindi ngorane zo muhira, iki ni hajya n'ivyo yariko arambwira, nta bintu vyo ku vyiki. Ingorane we na Brandine zanyu zo muhira zirasa. Umva rero Brandine uraza ukamubwira ingorane zawe, urumva, nawe akakubwira iziwe, mugaca muzire. None wumva ivyo déjà umaze kumva wabona uri umuntu afise ubwenge, uravyumva ivyo bimwe ko bitahuritse. Umva, wewe araza kukubwira iziwe, Oya, wowe ukamubwira iziwawe. Je nifitiye ibindi bibazo kandi je ndafise umugore. Uca ubibwira Brandine. Oya, je yariko arambwira ivyo yari yabonye. Urumva kugira nimenyere ukuri ku vyabaye muhira, nta bintu nk'ivyo je twogera na Brandine. Ivyo bintu yabonye niyo aza kukubwira, je nivyo nshaka kumenya. Nubwo umubinyegeza nsamenya gute? Reka sha petit, turazi twe tumaze guca mu bintu vyinshi, turabizi. Ah, si ukuvuga uko, urabona benshi mbura nk'ahantu kuri ruguru. Urumva? Kubera akazi kanyu ubu ntubona ko akazi kaheze, kandi ku bintu vy'uburofa ibyo Brandine je nta bintu nk'ivyo tuzinaniye. Ibyo ndakubwira bidiga wewe sinokubwira umujama, ahubwo wowe uri grand frère, kubera wowe urasumba, uri mukuru wanje. Urumva, uri mukuru wanje, urasumba. Mugo rero nitwe fini by'abakobwa, urumva, nitwe fini by'abakobwa. Je nuko ndakubisha, je Brandine ndamukunda, Brandine ndamukunda. Mbe nariko ndategura yuko je muzehe nari namaze kumubwira yuko idashatse niyahera ari iri mu gisagara, niko ndamubwira je bidiga ushobora mu gisagara, nashatse yuko niwoja mu gisagara je nca ndagukurikira, kubera uriya muzehe akurungikiye ku chantier zishaka tujane, kugira Brandine nawe nyene ari hariya situbara tubonana, urumva? Nzi ariko ndategura yuko na mariage yoba je na Brandine tukawakana tukamenya, ariko maze kume urazi we ivyo nje mbona numva mvuga Brandine babafatira mu bitoki, ivyo vyose naravyumvise, ibiki bababona ahantu muri, ndavuga tu bidiga jewe nari ndindiriye gusa ko ndakwicakira caki nce ndagufata je burya harya bidiga harya nubone jewe mugo nta ngorane, nta ngorane, nta ngorane, nta ngorane kubimbwiye ngaho, nta ngorane. Wewe akazi muze nta nivyo yarazi ko nawukuyeko, muze navyo yarazi, gusa we ndabikubwiye akazi uratangura ejo. Mwamukoze n'ukuri kubera asha. Uratangura ejo. Gusa rero kimwe ndagusavye kubera ntitwumvikane nabi, kubera je nkazoguma Oya, numva. Je sinzosubira no gusubira kumurondera, nivyo bintu ambwira je navyo mwene. Nayambuye iwe kumuramutsa uko sinshaka, ahubwo rero ushaka kuvyirinda, kubera je ntakubwishe je nofuha ndakubona muri kumwe, kubera je vyo numva nkaca mbona muri kumwe biramfuhisha. Wewe rero kubwira tubandanye ubucuti, je ndakubwira ukuri, reka narurya mukobwa. Kandi ngaho ivyo nakubwiye nivyo ngira wavyumvise, reka je nahe uwo turaza gusubira. Nk'ubu wewe waguma ujana na bidiga nk'ubu bambwiye ibindi bidiga. Sinakubwiye. Mbe nakubwiye mu rukundo ni ukwizerana, je bidiga ntaho duhuriye. Noje sinakwizera, wose utanyizera. Sinanakwereka ko ndagukunda, nkaguha amavuta kugira utagatuse nkuku mugo navyo wabona. Sinagukuye nganda gutwara i Bujumbura kwiga, warize urakaminuza kubera jewe. Mugo ubona navyo ubona, umuntu arabereka yuko abakunda, yakina mubibone. Hey, je n'ai pas regardé. We. Wewe urazi ufata decision utabanje kumviriza umuntu. Oya, umvirize se, umviriza. Barambwiye ko babafatiye mu bitoki muri babiri, mwariko murasomana, mufatana uko mushaka. Bambwira ko bababonye ahandi hiyo mu bito. Mviriza yose ndakubwira. Ego, aho mu bitoki ndavyemera, nagiye kumubwira ingene mafashe Goreti wawe. None wowe vya Gorete birakuraba? Rega chéri, ubaze kuvuga ko Goreti twakoranye, twarakuranye Goreti. Uca ugenda rero ukacubonera n'ivyiwe vyose. Gusa ndamubonye, mbonye ukungene bamufashe, je birambabaza. Birakubabaza wewe kubera uri umwana w'Imana, kubera usenga cyane, umvira impuhwe abantu benshi, bica bikubabaza. Babo none wewe ushitse kwigira yuko usenga cyane, usenga umvira impuhwe abantu, mpaka rero wewe ivya Gorete wewe n'ubiraba, urumva? Basi chéri, ndagusabye imbabazi, sinzosubira. He, je narakubabariye nyene. None kwanza tuvugishanye ukuri. Utambeshe. Numbeshe. Urazi yuko ndagukunda. Urazi ko ndagukunda. I love you so much because the urumva. Reka rero tuvugishe ukuri. Ibintu bidiga yambwiye nibyo canke sibyo? Chéri, je sinzi ibyo Bidiga yakubwiye, mugabo mfatiye kugene Bidiga ndamuzi, ndibaza ko barakubwiye ukuri. Yambwiye ukuri. Sawa. Ngenzo byibonera. Urambabariye? Ndakubabariye, ariko rero kwa masharti. Ngira ndaguha ivyo uzogenderako. Chéri, amashati kandi? Rindira mvi, none ugira uyahakana ntarakubwiye? Uraza kuyahakana nakubwiye. Bidiga muhuye, yambu yo ku munwa, yambu ukaca ugenda. Cya mbere, akuna kuramukanya, no ni yambu, yambu, umubonye yambu, yambu, ukaca ubandanya. Mugasi vyiza. Mukazoguhagarara n'isegonda rimwe, nzomubwira. Isegonda rimwe ashobora kumubwira umuntu ndagukunda mu isegonda rimwe, akakwishura sinshaka, avyumvise? Basi nzobikora ku bwawe. Apana, uzobikora ku bwanje, uzobikora utegerezwa. Wavyumvise? Wavyumvise? I love you. I love you. Soma ngaho. Oya. Oya, jewe shaka usome ku ngaho. Sinshaka ku kuboko. Nawe ushaka hino. Oya, nshaka kutama. Oya, ndase. Si vyiza. Ubu rero mwibonye ko yuko usigaye uri umugore muri uru rugo, yuko usigaye ushobora kuvuga icyo je nakubwiye ko udashobora kuvuga. Nakubwiye kangahe ko ibintu byo ngaha nakeneye yuko hari umuntu n'umwe uzobibwira? Mama, ndibaza Mama, kuba mama. nayagiye. Ibiki? Suri kwanza mama, unyumvirize. Kuba nawe banayagiye umutware wanje nta kosa ririmo, kuko nari numva byandambiye. Byakurambiye? Ego. Ucikamo rero. Narambiwe. Kuvuga unteranye n'umuhungu w'iwanje. He, jewe niwe. Ni Waje heza usanga cyane. duhuza n'umuhungu wanje umwe, rero nawe uca unteranya nawo, yani umuriro wake ngaha mu rugo. Nimba nakoze amakosa mbabarira, ariko ico nzi coco nta kosa nigeze nkora na gato. Ubu rero hageze ko yuko je sigara mvuga nawe twishurana, sibyo? Mbabarira. Ndakubabarira, ndakubabarira. Ubona wewe urabona. Mama, narambiwe ndetse, mama, narambiwe. Urambiwe ugira iki? Urambiwe uca utaha. Icyo nakubwiye ntacyo wumva. Aha, gutaha sintashe. Uru rugo uzoguma urumbonamwo ukunyene. Nivyo nakubwiye. Jewe nka Goreti sije ndabitanga, bitanga Imana. Genda ufukamira Imana yawe, niyabona ko hageze izo nishura. Jewe ndayifukamira cyangwa wewe ntushobora kuyifukamira? Jewe nicyo uri kurimyoza jewe. Umviriza, biraba uko vyobaye. Umutware wanje niyabona ko ndi mu makosa, nta kundi nzotaha iyo navuye, ariko. Kimwe nuko nzi yuko ndiko mvuga naje narushe, mama, narushe, sinishoboye kwihangana kandi. Bakubwiye kabisa unyerurire, uze unyerurire aho umukazana asigaye yurira kuri Mama, okay, kuri ndaguseze nabo. ikigongo, ndaguseze ikigongo nyimba mvuze nabi. Gusa nibaze yuko, mama, narushe, narambiwe, urontaho uzontaho, narushe aho bigeze naho kuvuga yuko icoba kibe. Bagutemwe amajambo kabisa. Nawe nteyemwe Umwe amajambo. Rero werekane ko yuko wewe je nawe ushobora Mama, ntawe nteyemwe Kungana jewe amajambo. nawe. Ntawe nteyemwe amajambo. Umuhungu Gusa aho bigeze naramuvyaye waje ngaha kugira unyungukire, nkeneye umwuzukuru. Oh, nanje Umwuzukuru rero ataraboneka. Mama, nanje rero n'umuhungu wawe turumwe aha, kudutanya never, ntibikunda. Rero kubera muri umwe umuco umubwiye amajambo yose, nanjye unteranye nawe n'umwana wawe. Ndamubwira ibyo mbayemo, kuko kuza ngasi nari kuza je nizanye nahajyananye n'umuhungu wawe. Mu gihe umuhungu wawe ntacyo bimubwiye, wowe kubera ikunda umutima, mama, nkora iki, nkora iki, mama? Ni ikihe kintu jewe Goreti nagukorera? Ndakujyanye iki, mama wanje? Kubera ko utamfata nk'umwana, mama, umwana sije ndamwiya, mama wanje. Ntahura ubona yuko ikosa atari rwacu, mama. None basi je ndagupfukamiye, mama, ndagupfukamiye, nahura nari umwana nje kumwiba ngirene ndamwiye kubera ko utibuka ko umwana atangwa n'Imana. Mama wanje, ndagusabye ikigongo niba navuze nawe. Okay, wowe rero uraturahifata uko ubibona. Gusa aho bigeze, jewe Goreti ndabona umengo nyimba nzo kwitwa yuko uzombara nk'umukazana w'igitandero birava. Gusa aho bigeze nihangane, nuko narusha, mama wanje, ndinze mvuga vyandengeye, vyandenze. Bivuga ko rero mu mwanya byakurenze, umuco usigara umburira indero, umuco umburira indero, ndiko ndakubwira ibikenewe. Mama, umwana ndamwiha ngirente? Kuba navyara nije niremera abana canke barimwe n'Imana hama ikamuhezagiza umuntu? Ico womenya coco, nibaze ko yuko atayandi majambo ngira azoza kugerekwako usubira kunteranya n'umuhungu wanje. Mama wanje, ico nogusezerana coco, sinicaye nkihisha umuntu umugabo wanje. Uko bizoba bimeze nzobimubwira uko biri kose. Ah, umwe rero tube muri mbaya mbaya n'umuhungu wanje, sawa, ariko umenye ko bidaherereye aho. Urazi rero mwana wanje Songora, ndagutera inkuru. Urazi ibisigaye bibera ngaha muri uru rugo. Byo ngaha muri uru rugo byabaye amayobera, mwana wanje. Nanjye ndabibona, ega nanjye ndabibona. Urazi rero ibiriko biraba muri iyi minsi, uri kuza utaha ijoro, ugenda ijoro, nimba uba uri mu biki? Oya. Ntukinamba hafi jewe nyoko wawe. Wewe ntiwitwaze. Wasigiye ikomba jeje nyene ndayigwanane. Umviza nakubwira, we niwitwaza ati je ndara ngo naha mwijoro naha ibiki. We nari nakubwiye ikintu cyose nikuze urakoresha ubwenge. Mugabo rero wewe sinzi iyo uri kuraja niyo kuraba, simbona ibyo uburimwo. Rero nubona ko je nkoresha ubwenge gushika n'ubu ata muntu n'umwe aranyina atari Bidiga wenyine agifise akantu nyene gatoyi. Niyo mpamvu kubera iki nkoresha ubwenge ubu bintu byose ukora umengo ntushiramwo logique. Niyo mpamvu bamwe ara nk'ubu baducakiye, ubu twamaze gufatwa. None wumva bica bigenda gute? Ubu Bidiga ntitwumvikana. Ega Goreti mutego nawe? utumvikana. Nimba bamubwiye ayo bamubwira, asigaye atakinyubaha. Ubu nsigaye mvuga nawe akavuga. Nyatari rero uravuga nawe akacavuga. Mana yanje! Uri mabukwe wiwe. Ubu ndavuga nawe akavuga. None Ubu Bidiga ikizoza kiba cose ngo azoza ashikiriza umugabo. None Bidiga byagenze gute kujya musi wari uherutse umbwira ati ngo muraza kuvugana? Byagenze gute? Bidiga ngo twaravuganye burya ngo yarigeze ntahura. Umugore yaramubariye ngo ibyo ndamukorera byose, sinzi n'undi ngo yamubwiye ngo iyo ngo yama ngo abyumva. Niyo makuru Bidiga yambarira. Uwundi Ubu muntu rero ngo yamubwiye? ibyanje ngo hari undi muntu yabimubwiye, rero sinzi yabikura. Ubu rero jewe na Bidiga ni umuriro. Ubu ntacyo noba nkibwira Bidiga ngo anyumve. Nyatari urazi rero umuntu yaba yabimubwiye. Je nibaza muko kuba ari kagakobwa ka Burandine. Navyo navyoba wibaze wowe undi muntu. Ka gakobwa kabona cagiye dutaye za mpuzu. Jerega karandeze no kwisengero. Nzi ko nayigira mbatizwe ujya munsi. Bana, padiri yaranyenyeye ni mama. Karandeze kwisengero. N'ubu barankuye nko mu babatizwa, abandi barabatijwe n'ubu. Narasabye ikigongwe baranka ngo yababwiye ko nyibibandanya ngo tuguma nteranya ngo biki ngo muramwanje hamwe ngo na mukuru wanje ngo ndabateranya. Sinzi rero. Ashigemo sigaye mbona ko ibintu byo ngaho. Naco bifate gute mwana, tubigenze gute, bigende gute, ko mbona umenga umuriro wabaye umuriro ngaha muri uru rugo? Rega byose niwe wabitumye. Nabitumye gute? We nawe kugomba uja ko nzana ko ibindi nkabarya abandi nawe. C'est vous qui le provoque, sije nabikubwiye. We niwe wabitanguye. Ujya musi wagenda kunyegeza impuzu utashizemwo ubwenge. Ugenda kunyegeza ahantu abantu babona. Hajya niho vyatanguriye, niyo source ya vyose. Siyo mpamvu ndakubwira ati ukoze ikintu banza wiyumvira ati ninde ariko arambona, kiza kumera gute, nyuma yawo bimera gute, ubanze wiyumvira ibyo byose umenye ama résultats yaza kuza. Mugabo wewe ivyo navyo ubona, niyo mpamvu nico ndakwankiye. Mwananje, nanje ubu umuriro uriko uranyakira, ndakurahiye. Ashe wowe kubera kwakira n'ubundi nyene nawe we ko utashaka kumva ivyo ndakubwiye, nimba warabigaye uvuga ati ngo jewe ujya n'umwana w'iwanje ngo vyambwira nkavyo mbona ngira niko washaka kuvuga. Nanje umuriro uriko uranyakira, sigorete sigatandira ntakinyubaha. Ubu ndavuga akuva hagarukiye, nimba arabamushizemo mapolitiki yo ubu nsigaye mvuga nawe aravuga. Rega Mvuga aravuga. Harya usanga ari Bidiga yamuteye amanyama. Bidiga yamaze kumwereka yuko amaze kugira puissance nawe acavyimba. Ariko kurabona Bidiga atarabimenya, yarashobora bashakika avuga ati naho Bidiga nza kumubwira navyo aza kumva navyo aza kwemera, akavuga ati ahubwo Bidiga yoca nyirukana. Mugabo ko yamaze kubona ubu ko Bidiga bimenye, yamaze kumenya ibintu vyose. Harya wewe ni ashe wewe biragusigaye ko ni mama. None nimba ari mama, none nje ndabigenza gute mwana? Rero aho rero gikuru wewe. Je ngambona atana kimwe no gufasha. Azi ko imisiyo zose ariwe tuzikinana, none ndabigenze Oya, gute basi? jewe nzoca ndakwiyama mbonye bamfasha. Kweli? None bose akaba dufatire rimwe. None wowe kwemera kwica inuma zibiri kubera inuma imwe. Reka wewe wemere nyene bikuyangarana kugira nje sindabigiremo. Ariko ngoma sigaye ndi jenyene, umuzigo induru yose ndayigwana ariko jeje nyene. None jaga tuyigwane turi babiri. None ntuzi ko twaba tubikorana ariko? Oya muje mbona ngaho ataco no gufasha. Mpimitwe basingene no bigenza. Reka niwe wabitanguye. We niwe wabizanye byose. Wege ndupambane wahazokunanira je uzomgenda guterera. Je sizosubira kuja ngo kweri ngaho. Asha. We nzo ndagufasha buke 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 buke. None Rero basimbwira basunda bigenze gute? Oya ojerera kimwe numva no gufasha ni mama. Je ndacomose kubera ngira ngenda kuri wa mujama wiwanje. Hari ibintu tugiye kuvuga. Sawa. Imana urakoze burari. Ahubwo gazara amazi. No musi Bidiga wanje arya neza kabisa. Oh, erega nari narahomvye. Urabona? Nengi izi zose wazigize neza. Hari nyinshi none. Nenka wowe udakora ukura hehe amahera? Ah, yego shaba ntiwaba barafise amahera kweri. Reka naje nk'iwacu Bidiga yaragerageza. Kabisa yaragerageza. Namuhorera na cyo afise. Yego. Ameze neza. Arashima kweri. Yagiye kurondera ko hari utwo yoronka ngo azane. Aranezerwa. Nawe arakunda utuntu turyoshe, ntumubona kurya. Utuntu turyoshe ntitumugwa nabi kabisa. Rega nta n'umwe bigwa nabi biryoshe. Ngira ningoga ahubwo uce ndadushirako adusange kw'isahani. Wowe wagarutse kandi ngaha muri uru rugo rwanjye. We nawe nagutwaye iki? Antwaye iki? Azi ngano umukobwa atandiragira. Urumere rwawe, je sinzi ingene rumeze. Ntuzi ingene rumeze? None rumeze gute umuntu akwihanije mu rugo rwawe ntushobora kukumva? Yaje kuraba jewe, uramubabarira, ntiyaje kuraba wewe. Ariko mama, nawe wabaye iki? Nabaye gute? Umwe rero uzuranzanira abantu rero atandero bagira. Nterura nkure muri runo rugo rwawe. Umwe rero uzuranzanira abantu atandero bagira. Yaje kundaba, nta kibi kimuzanye. Nta Uyu kibi mukobwa nta kimuzanye. kibi kimurimo nuko. Uzi nta ndero agira. Reka kuganira uratu n'umwuka wawe, kuganira. Umuki? Umwuka aganira nawe. Ariko Uru rugo mama, rwanjye mwe je narikwegeye akazi. wowe wabaye Bazi mbwira nari mbaye mu mahoro, ubu bukotora butaraza Amahoro ngaha. ndayakubuza wewe. Itu muri akanya. Uri kuvuma.